For Islam, e get wetin dem dey call Shahid. Shahid be those people wey believe say if dem kpai because of Allah, dem dey go heaven or paradise. For English, Shahid means martyr. You know, the first Christian martyr in the Bible was Stephen. So when you dey see as all these terrorists, whether na suicide bombers or people wey dey kpai other people in the name of religion, dem be Shahid because dem wan kpai themselves and dem believe say when dem kpai, in the process of kpaiing other people, say dem get 72 virgins for another kingdom. In the country of Japa, because Japa get im own country, the process of moving from your own country to another country is classified Japa in English language. E also get people for this country wey dem call Shahid of Japaing, as in martyrs of Japaing. Meaning they don't care how they japa. Anyhow dem wan japa, dem go japa as long as say dem japa. And in the process of japaing, dem fit kpai on the way, which makes them martyrs of japaing, that's Shahids of japaing. We don hear of people wey dey japa through desert, and e get other people wey japa through sea, Mediterranean Sea. Their boats dey capsize and dem kpai, Shahids of japaing. Last year, I bring una story of those Naija guys wey enter rudder of ship from Morocco because dem wan japa go Spain. As in, they enter the engine rudder, you know, that thing for ship wey dey propel, na propeller wey dey propel the boat or the ship. Na im dey do jigim jigim, as in, na im dey make the ship dey move. Na like tires, but this one na for ship. Dem call am rudder. Another English I dey learn una so. These boys enter rudder of ship just because of japaing. But thank God, they landed safely. Now I don see for internet some other boys wey in the process of japaing from one place in Europe to another place in Europe, that's maybe dem japa from one poor country for Europe, because, you know, all of them, they dey connected, European Union, Schengen. You fit japa from Spain, enter Italy. If Spain no dey favorable to you because maybe you no been get ID, you no been get, you know, residence permit or, you know, anything wey go make you stay for that country and life no too make sense. So you go japa from Italy, enter Spain, or you japa from Spain, enter Germany, you know, and so on and so forth. These boys, I no know from where dem japa from, but these guys enter engine of train to japa from which country wey dem japa from just to enter France. Abeg, make una just watch the video. Omo, things dey happen o. Hey, things dey happen o. See dem, they want to come out. See, inside engine, see wetin happen. This happen in France. Those boys just, they enter inside this place because they want to come to Europe, you see. See, because they want to come to Europe, you see. They enter inside this place. And inside this place is engine, is the engine of the train. Just look at. Hey, my people. My people, when I dey see stories like this, e dey break my heart. And most times, I no even know wetin to talk. Why? Because if I start to talk now, some people go feel say because me, I been dey privileged to japa through plane, that na why I dey talk about people wey me no dey privileged to take flight, enter which other country they wan enter. So sometimes I no even know how to talk about things like this. But wetin I wan talk be say, abeg, in the process of japaing, make una sabi say there is more to life than japaing. Make una no turn shaheeds, martyrs for japaing. Because at the end of the day, if you choose to remain in the country you are, even though life is difficult in that country, you go still dey alive, and maybe you go get way wey you fit japa in the right way. Or maybe somehow, somehow, things go come change so that you go come dey successful for that country. Because at the end of the day, when you don take this much risk, japa, enter engine of train or enter engine of ship or canoe or even engine of plane, because yes, some time ago, some boys been enter engine of plane also in the process of japa. When once you don japa like this and you go reach that country, at the end of the day, you no still make am. What was the essence of japa? I know say many people dey go through a lot for Africa. Many people dey suffer for their home country in Africa, and some people, for their mind, they don make up that mind say, "We no send. As long as say we don leave this place, anywhere else we go, even if we dey suffer for Europe, make we go suffer for Europe. As long as say no be Africa we dey." I know say get people wey dey like that, but abeg, if una no fit think of una selves, make una also think of una families. Because at the end of the day, maybe now you japa through ship, that ship go capsize, or you go get accident, or you kpai for desert. Most of your people back home, they no go know say something bad don happen to you. E no make sense. Most times, make we just try dey patient. God dey. If God dey, and if your life dey, e go better. No take this kind risk just in the process of japaing. No be shaheed for japaing. Don't be a martyr. It's not okay. Please, abeg. Make una just calm una self. We sabi say this year na no gree for anything, but in the process of no greeing for anything, no come go kpai yourself, because you get only one life, and after that, the judgment. It's your boy, the Crackhead, wishing you all a wonderful japaing lifestyle. Bye for now.